Sengilo litfuba lekondla umphefumulo eluhlelweni lwakho Our Timely Word, livi lesikhatsi. Nemprofethi Promise Shongwe welibandla le-Chosen Generation of Jesus Christ. Busiseka. Siyabonga kakhulu balaleli emakhaya egameni likaJesu. Amen. Namuhla sitawuchubekela embili. Amen. Sikhumbule siyabonga Butchetha kusikhumbuta kahle. Amen. Sikhumbule bazalwane ukuthi bantu labaningi bayalithanda leli verse Jeremiah chapter 29 verse 11 but nginakile ukuthi kunekunganakisisi lokupheleliswa kwalenhloso yalo leli verse leli. Unemasu hayi lisu, unemacebo lamanengi. Amen. Yes, so sho ukuthi and last week we touched ukuthi manje lamasu la evini laNkulunkulu ngawe. Amen. Lamasu la empilweni yakho ngaNkulunkulu ahamba to an extent yethi aye embili kunawe. Lo nyalo angikwadi nangakho eminyaka nyalo, kodwa nangabe una 30 weminyaka, uNkulunkulu lamasakhe akucoverisha aye naku 50 years, naku 60 years, naku 70 years. That's how so powerful, that's how so brand new these plans are. They are still untouched plans. Lokusho ukuthi uNkulunkulu ubale next noma ungaphambuka noma unganyathela on a certain other plan which wena lo cansi, eish, sengiphumile plan yami, ungaphuma kuloko lobovu ongazuthi kutawendeka noma kutawuhamba ngako, kodwa nginesiciniseko nekukuthembisa ukuthi awukaphumi kuleli cebo uNkulunkulu lamacebo uNkulunkulu lanawo ngempilo yakho. Namuhla sichubekela phambili bazalwane. I want to show you something powerful on Luke chapter 5. Amen. Amen. Luke chapter 5, we'll read from verse 1. There is something I want to show you. Kune kinengi tintfo lesingadrawa kito noma lesingathola kito imilayeto noma kube ngingachaza ngalinye ngalinye livesi ukuthi leni libekwe ngale ndlela libekwe ngayo, kodwa ngidawucela kucolisa kuconza kunaku lengifuna ukukhuluma ngako namuhla. Amen. Namhla ngifuna ukukhuluma ngathi wonke ummangaliso lowentiwa noma lowentiwe uNkulunkulu, inhloso nenjongo yawo etukwempilo yakho wena lowentelwako nalona lowendako kubonakalise amandla kaNkulunkulu angakanciphiseki kwekucala. Kwesibili, kubo kwenta ukuthi ukhone kutibo ukuthi uNkulunkulu abeke amandla akhe aside nemandla akho aside, bese uyatibona ukuthi ungubani, bese uyatitfoba phambi kwakhe, kube nekuadmita nekumbona asenzaweni yakhe lephelele ukuthi ungubani uNkulunkulu. Amen. So wonke ummangaliso injongo yawo kuveta bukhulu nemandla uNkulunkulu lanawo etukwempilo yakho, ne hayi nje kuveta kuphela, kuthi ucondzisise lokuthi noma bongahlakanipha noma bongacondzisisa tintfo kanganani, kunendzawo yaNkulunkulu tukwempilo yakho le unprecedented lengeke izinciphiseke noma icisheke, lengeke icishwe ukuthi wena awum acknowledge kanganani. All of us that are breathing, that are living under the sun, there is a finger of God that is at work in your life. The fact that you are living, there is a finger or the hand of God that is actively working in your life. Amen. Whether you see ukuthi there is a hand of God over your life or you don't see, but there is a day, kunelanga la khona emetakata uvuleka khona ubone ukuthi isandla saNkulunkulu empilo yami besolo sithembeke empilweni yami mina ngingakathembeki kuyo, noma ungesengamati nyalo, ngiyakuthembisa kunelanga la emetakata uvuleka khona, avuleke neqinisweni lekubona ukuthi uNkulunkulu ngubani. Amen. uNkulunkulu Jesu ukhuluma uthi manje ke bambuta wena ummangaliso ngelanga, but hey, lo mmangaliso lona yini dono debatana uthi hayi nani lapha sikho lapha lana uNkulunkulu lamgcwanga ngokubonakalisa emandla akhe ngayo yonke indlela. Kunetintfo namuhla lesi singasihamba tuwa sive buhlungu nasitibuka singadicondzisisi, sive ngathi hayi, uNkulunkulu ungishiyile, ungilahlile. Ngithi mina kunekuvuleka kwemehlo lokumele kwenteke, kunekubona emandla nekukhona kwenta kwaNkulunkulu lokungakanciphiseki kusemsebenzini kwempilo yakho. Amen. Namhla ngilethe livi hayi kulabasindziswe kuphela, nakubantu nje labasengadana uNkulunkulu nalaba sengadibani naye. Ngithi kunekudibana naNkulunkulu lokuthatha indzawo ngemuva kwalokuva lelivi lesitabe silisebenzisa namuhla. Luke chapter 5 verse 1, ungasifundzela. Amen. Amen. Luka 5 verse 1 ufundzeka kanje. Jesu bekeme elusentseni lwemfula lwase Genesaretha ngesikhathi bantfu beta banyatselana batewuva livi laNkulunkulu. Wabona tikebhe letimbili time elusentseni, kodvwa badvwebi labebaphumile kuto bageza emanetha abo. Wathi asangena kulesinye sato lebesisaSimoni, wamcela kutsi ase akhweshele kancane elusentseni lwemanti, wase uhlala phansi kulesikebhe wacala wafundzisa bantfu. Watsi kube acedze kufundzisa, watsi kuSimoni, Ase uchubekele ekujuleni kwelwandle, nehlise emanetha enu, nibambe tinhlanti. Simoni wamphendvula watsi, Mfundzisi, sishikaneke busuku bonkhe lapha, kodvwa asikabambi lutfo, noko njengobe sekushito wena ngitawucwilisa linetha lami. Nembala batsi bayawafaka emanetha abo acwila, babamba incumbi yetinhlanti adzimate acishe adzabuka ekhatsi emanetha abo. Badzimate bakhweba labanye bangani babo labebaseceleni kulesinye sikebhe kutsi bate babambisa. Beta batigcwalisa totimbili tikebhe taphose tancwila. Kodvwa Simoni Petro abona loku, waguca ngemadvolo etinyaweni taJesu watsi, Ngcono usuke kimi Nkhosi, ngobe mine ngingumuntfu losoni. Amen. Amen. That's the part I'm focusing on, the verse 8. Amen. Amen. Hallelujah. What did he say? Sithe wonke ummangaliso wekwembula khona kwenda nekuthembeka nekungalinganiswa kwaNkulunkulu tukwempilo yakho. Ummangaliso sibili nemmangaliso lowentiwe emazulu tukwempilo yakho ngummangaliso lotakusita kusuka elidwadvwasa emehlweni akho utibone ukuthi wena awukhoni kanganani bese uyaphuma kuwe sofika ekuphelelisweni ekucondzisiseni kwenda nemandla kaNkuluNkulu etukwempilo yakho. Nakusenemangaliso noma nakusenento lothi nawunayo etukwempilo yakho uve ngazuthi hayi nami ngisifakile isandla noma kungami usesekhashana, kusengikabi ngumangaliso lowento yeNkulunkulu loyo, kusengumangaliso wemsebenzi yetandla takho. Ngithi nakukhona kwenta kwaNkulunkulu lesinakentile empilweni yakho, reverse tintfo lebese kushayiwe eveni lebumnyama, kugula lobe sekubukeka ngathi ukuthi hayi suyahamba ngabo, kuneku-reverse, kunekwenta kwaNkulunkulu lokukuthatha kukubeka endzaweni yekuticondzisisa nekubese suyatifuna utithole ebukhoneni baNkulunkulu. Ngakho David athi manje ke hayi mina lengikufuna kokunye nje kuphela ukuthi ngihlale endlini yesimakadze. I just want to dwell in the presence of God. It's because he understands langakwenta ngempilo yakhe yonke ebukhoneni kwaNkulunkulu, you can achieve it in a short period of time. Bese lithi livi laNkulunkulu manje ke lilanga kuNkulunkulu lifana netinkulungwane kithi. It's because we are living in different realms. Kwenta kwakhe nekukhona kwakhe kwenta kwehlukile, kuhlaba kuphumele ngale kweyingqondo yomuntu lengafiki icabange kiyo. Kungako Ephesians chapter 3 verse 20 uthi manje ke kuye lokhonako nalongakhona kwenta ngetulu kwalesingakucabanga. Amen. He is able to do abundantly above what we can imagine and ever think unto. So there is a need for us to come to a place of surrender to God, like Peter in this scripture, Luke chapter 5 verse 8. Lithi iBhayibheli manje ke Peter was stressed. 2 minutes Peter was stressed. He was frustrated that abakhoni kudweba babambe tinhlanti. Lithi iBhayibheli lapha ku verse 1, Peter chapter 5 verse 1. Lithi manje ke Jesu bekemile. Angathi ngikhuluma nabani ekhaya. It's highly possible Jesus is waiting. God is waiting. He's just looking at you while usakhala amaplan akho, usathi magnify wena, usacabanga wena nekuhlakanipha kwakho, nekuyamisa lwati lwakho. Usemile nje. In no time he can do beyond what you can ever imagine. Amen. Never say never to that situation. Something stupendous can take place over your life. Amen. Into longako ayibona, into lengacala ngawe emndenini, ekhaya, emangweni. God can do that. He is able to do that. I don't care what kind of sickness you are lying on that bed with. There is something nangaba nekuvuleka. Enter the place of surrender where you Amen. say, "God, I'm in a position of tiredness. Sengigciniwe. I just want to let you do something which only you can do." There is something that God is going to do. Ezingilana ngisakhuluma nje nyalo ngive emoyeni wami uthi ngikula ngimemedele kuthi kunebantu lafuna kuhlangana nabo ngekwekuthi nje bake bathi, "Inkosi asewende mathanza tukwempilo yami kulesikhathi sanje sengigciniwe." Usekumele kuthi ugcinwe, usekumele uwashe lamanethi ngoba noma ngentani nyalo ekuhambeni kwesikhathi ungahamba uchanze nawe sothi mistake nalobufakazi, so tifaka la khathi so. wenta ngathi uthe kunengcondo yakhe ekhaya. Akasebenzi uNkulunkulu endaweni le kanjalo. uNkulunkulu ufuna kusebenza endaweni le leseyithi sekudzingeka wena sale wenta lokungentiwa nguwe kuphela. What only you can do, oh Lord, do it in my life, in my finances, in my health, in my family, anywhere over my life where there is a need. That's where God wants to manifest his strength and his power. Remember what I said nasiqala le lesifundiso sethu sanamuhla. Ngithe wonke ummangaliso wekudonsa abantu badonsele kuwe. Bese kuba nelivi la khona Jesu athi manje ke, "If I be lifted up, I shall draw all men unto myself." Some of us are hindering Jesus from drawing men unto himself. And asathi nalabantu lesifuna kubadonsa ukuthi thina sibadonsa sibayisaphi. Because yena nguye lonenjongo nelicebo ngebantu. Nguye lo wathi ukuthi yini umuntu. Nguye futhi lamfela. Ngangakhuluma ngalinye ilanga esontweni ngathi manje ke uma kunemuntu lekumele ngabe sikhathatheka ngaye kakhulu, ngaba kusiko ukuthi abantu batawuthini. Ngabe sidibuta ukuthi ngabe uNkulunkulu tawuthini ngami, ngoba ngiphefumula nje mandla akhe, ngihamba nje mandla akhe, and uyayati imbadalo yemuntu, uyiqondisisa kahle kwenga lomnye umuntu. So I'm still on that place where I'm saying, bazalwane, lokwentiwe uNkulunkulu ngeke uze ukhone ukufihla tukwempilo yakho. Listen to things that comes from the realms of the spirit. Uthi manje uthi this lady Maria, when she meets an angel, isilengilozi manje hayi wena ukhulelwa utaba nembanga, and ilibito lakhe utambita uthi Emmanuel, God with us, uNkulunkulu nathi. Uthi manje you just get pregnant, and she receives that, she surrenders and says, "Let your will happen before me, O Lord." And that's what took place. Amen. Into yekuqala ukuthi umuntu akhulelwe angadibani nemuntu wesilisa. Things that you have never imagined. Come to the place of surrender, you will see things that no mind has ever imagined and thought of. That's what God wants to do in your life. God bless you, bazalwane, egameni lika Jesu. Nalo lithuba kini. Siyethemba futhi siyakholwa ukuthi ubusisekile wakhuthazeka ngelivi lanamuhla. Uma unesifiso sekuthandaza kanye nekuthola teluleko, counseling sessions nemprofethi Promise, shaya noma ushiye umlayeto nga-WhatsApp ku-76 59 19 21. Lihhovisi lemprofethi liseMbabane Eagle House Building, office number 10, madvute naka-railway. Hlanganyela nathi e-Chosen Generation of Jesus Christ njalo ngelisonto kusuka nga-10 ekuseni kuya ku-2 emini. Libandla liseMbabane Hilltop, ngemuva kwe-waiting room yaseMhlambanyathi. Kuva kabanti, vakashela likhasi lethu ka-Facebook, Chosen Generation of Jesus Christ with Prophet Promise. Asihlanganyele kanye kanye elihlelweni ngemsombuluko lodako ngesikhathi lesifanako. Hlala ubusisekile.